cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kāle dadanti sapaññā vadaññū vītamaccharā, kālena dinnaṃ ariyesu bhūtesu tādisu vippasannamanā pulā honti dakkhiṇā. Ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā, na tena dakkhiṇā onā, tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalāni puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu.